Dwi am ddangos I chi sut I addurno cornel fechan o'r ardd gan ddefnyddio hen fasgedi. A'r peth cyntaf sydd eisiau gwneud ydy leinio fasged, ond mae eisiau gwneud yn siŵr bod yna ddigon o dyllau yn efo I helpu dreiniad. A mae'r compost yma'n arbennig oherwydd mae o ar gyfer planhigion parhaol a mae o'n cynnwys hanner compost a hanner pridd o'r ardd. Felly mae o'n ysgafnach na compost iawn a wneith o helpu fo dreiniad. A dyn gwn I ddechrau plannu. A dwi wedi dewis yr heuchera yma oherwydd y lliw bendigedig sydd ar y dail. Ac os welwch chi, mae yna liw gwin cry o danodd hefyd. A mae heucheras yn andros o hawdd I edrych ar ei hôl. Dim ond tynnu ambell ddeilen os ydyn nhw'n dechrau malu neu dechrau brownio dros yr Hydref. A maen nhw'n edrych yn daclus neis. Dyna ni honne. A yr un fath o'r fasged yma dwi am I leinio fo efo back bin. A cofiwch wneud chydig o dyllau yn y gwylod eto. Reit. A dwi am ddefnyddio yr heuchera yma. Marmalade di enw hwn. A fedrwch chi weld yn amlwg oherwydd y lliwiau. Mae'n fendigedig ond enw da ynde. A'r gwair coch yma, a fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen, fydd rhain I gyd yn mynd yn goch. Mae'n cychwyn cochi yn y pennau I ddechrau, a wedyn yn gweithio ei hun holl ffordd lawr i'r gwylod. A wedyn chydig o gryg. A fel mae'r tymor yn mynd ymlaen, wneith y gryg yma flodeuo, a mae yna flodau bach gwyn arno fo. A dwi wedi dewis y 3 planhigyn yma fo'i gilydd oherwydd mae yna gymaint o amrywiaeth yn y gwead bob un yn wahanol a mae'r lliwiau yn hyfryd efo'i gilydd. A wedyn efo'r bwced yma dwi am I osod o yn y fasged fawr ond o'n hytrach na llenwi'r fasged a'i gwneud i'n drom iawn. Dwi am I roed nhw yn y bwced I ddechrau. Dwi wedi dewis yr heuchera piws tywyll yma I fynd I mewn I hwn. A fel mae'r tymor yn mynd yn ei flaen, wneith yr piws yma dywyllu hyd yn oed yn fwy. Ac yn y gwanwyn gwch chi flodau bach gwyn arno fo. A'r gwair yma. A mae'r gwair yma'n aros yr un lliw drwy'r flwyddyn a diolch yn tyfu'n gyflym iawn chwaith. Felly mae'n gret ar gyfer potiau fel hyn, neu mewn borderi. A wedyn yn ffefryn ni. Gwair yma yr stipa. A mae hwn yn creu symudiad hyfryd a mae'r adar bach yn licio eu hadau nhw fyd. A fel rhywun sy'n gosod blodau, mi allwch chi dorri nhw a gosod nhw mewn jwlc neu mewn fas neu rhywbeth yn y tŷ I addurno'r lle. Hwna ydi orffen. A'r fasged bach ola a wneud union y peth eto. A dyna ni, cwbl sydd wedi'i wneud wan ydy I gosod nhw. Bod ni'n cael digonedd o law, gnewch yn siŵr bod chi'n dyfrio nhw'n iawn ag yn rheolydd. A gobeithio fydd eich gardd chi'n edrych yn del tan ddiwedd y tymor.